Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung keha apps ni kau no tui ye se salai na. Abo ma apps khe buktima hing khe, abo ma apps ni mmung khe SCL hing ye keha apps tong ou. Abo ma apps wo bangma brouh rao taoh wo rang invest khelaipai ye tong ou, ba rang spái ye tong ou. Abo ma apps wo rang spái ha sing khe, rang invest khe ha sing khe, abo rang invest khe ye rang juga mai ou hing ye simo ni baoh panda wo khe ye. Hing khe abo ma apps ba boi boi saoma ni rang rinaima de, riyama de, tini ang nrao no bo video wo pah ha sapai ye khnari nai. Hing khe nrao abo ma apps wo boi boi saoma ni nrao rang invest khe khe nrao rang juga maimo de, juga mai ya de, abo pho ang nrao no sa ye khnari nai. Khe abo no siyanai ni baoh panda wo nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe koi ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video song no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Hing khe bo SCL hingmo ma apps khe keha bodei khe se, abo ma apps wo khe nung aboro rang invest khe ha sing khe, ba nung aro rang spái ha sing khe nung 500 dong ha, 5000 dong ha, 10,000 dong ha, bodei khe je nung rang spái maimo ruh se, aboro khe income ong nai. Taoh for example, nung 500 rang invest khe ha sing khe nung salboi yo 30 rupees khe ye aboro tre nung maha pho khe tongnai nang ya, just aboro keha click khemo bai se nung 30 rupees aboro wo income khe lamai nai. Hing khe abo dei khe ye aboro brao date rimo tong ou, expiry date rimo tong ou, talha dong ha, talnoi ni baoh ye dong ha, nung wahai recharge khe khe. Khe abo dei khe recharge khe ye aro wo rang invest khe ha sing khe, nung no talha ni jora dong ha, talnoi ni jora dong ha, abo dei khe ri nai. Hing khe tre 5000 rao nung invest khe ha sing khe, aboro wo salha ni nung no 300 de ri nai ha, 400 de ri nai ha, abo dei khe ye abo ma apps wo khe ri ou. Hing khe abo dei khe rimo no kha bahcha ye brouh gbangma rao aro wo rang invest khe lai ou. Hing khe taoh wo jora wo le ada le mai nai le mai pho no tong khna, khe maipai ye no tong khna taoh wo jora wo le, tma hing khe abo ma apps taoh pho active tong khou mo ni baoh panda wo. Hing khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no pah ha abo ma apps ni details sa ye khnari nai. Khe taoh wo chung asuh kau gbang salai ya khosni skang wo, taoh wo abo ma apps wo ang nrao no hah ye, aboro ni details no skang nrao no ang sa ye khnari nai, brekhe brekhe ong, nrao pho kaham khe sning ye laruh di abo ma apps buktuima. Akhe aro apps wo le brekhe brekhe samung tang phi, abo ma apps no taoh ang nrao no review khe phnuh nai, nrao apps no skang naipai ra di, apps no naipaimo ni, apps ni details no naipaimo ni yakgu wo chung kauma salai na, boi de, kauphi de, akhe rang invest khe nai de, khe ya de, abo joto suh rao no. Khe taoh ang nrao no apps wo tuinang thanng nai, nrao nai ye tong di. Khe abo ma apps khe bodei khe se tong ou, nrao nai nuh khna boro SCL hing ye, hing khe bodei khe tongnai interface, boro wo khusa ha sing khe, apps khusa ha sing khe bodei khe malai nai, boro nrao nai nuh khna, nrao no ang apps Play Store wo apps brekhe tong, ba bo ni apps brekhe tong, abo pho phnuh ye ri nai yakgu wo, taoh ang boro direct website wo tuibi ye phai mi se. Khe bodei khe tong ou, apps pho ongthou, website pho ongthou, bo same to same se interface le. Khe boro wo nrao bodei khe malai nai apps khusa khe. Hing khe boro nai di, boro wo bo make money hingmo wo boro nrao mungha samung khe tongnai pho nang ya. Nrao rang invest khe pai ha sing khe, bo make money hingmo boro waiha click khe ri ha sing khe, boro se automatic rang mai thanng nai. Khe bodei khe se brao ni samung. Hing khe tre boro plan rao pho chung nailai phi nai ra na. Boro brao brekhe brekhe plan ri phi hing khe, taoh ang nrao no phnuh ri nai bo guide hingmo click khe ye. Khe boro nai di, boro bsa rang invest khe khe bsa boro nrao income khe mai. Khe boro poila ni nai di nrao 549 rupees nrao invest khe ha sing khe nrao salboi yo 30 rupees khe ye mai nai. Hing khe abo pai khe boro, tre tong ou 5999 invest khe khe 320 rupees khe ye salboi yo mai nai. Hing khe tre boro wo tong ou 36,499 ni khe khe basuh mai nai 2333. Hing khe tre abo dei khe jang tola wo gbangma tong ou, nai di boro wo bsa jora invest khe ma brao boro wo toi. Boro nrao nai nuh khna 10,59,999 jora invest khe ha sing khe, boro brao khe riphi nai salha ni 69,999 rupees. Khe bodei khe ri nai brao. Khe nrao choung ye nai naigra di, bodei khe ye rang mai tong ha sing khe, borsa ni bsing se paha Mukesh Ambani chapai ye thanng nai. Khe abo ni baoh panda boro nrao srai srai nai nuh mai khna, bo ma apps ba, brejama kauphi de, are khe kaukboi de, boro chung rang invest khe naima de, khe yama de, boro nrao nai nuh khna. Khe boro rang invest khe rao no khe brao salha ni khauba khauba khe riphi toi nai, boro nai di. Salha ni khauba khauba invest khe rao no ri ha sing khe, rang rijaba juga nai hing khe talpsuh nang thanng nai ha si ya. Rang invest khe phi khe ba le boro naiphi nai ra di, naiphi phut phut rang juga lamai ou boro wo. Salha ni 320 rupees je nung bsa juga mchu sang ha boro plan se. Khe bodei khe ye rang juga naima platform mai ta sing khe pah se nouhkhong chapai thanng no hima chung ou. Khe abo ni baoh panda wo je invest khe tongnai rao nrao pho tiknang lai di, bo keha fake se. Nai di boro brao ni mungha pho boro tre kroi, bo company ni baoh ye tma bukti yo tong, tma tong mungha pho boro brao ni mention khemo kroi. Boro nrao nai nuh khna nai di boro my hingmo click khe nai ang. Boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe tre boro mungha customer support ma kong pho kroi, customer support ong ha direct Telegram, WhatsApp, abo dei manchi yo taoh bo service mo click khe ri ha sing khe nai di. Telegram, WhatsApp, basu chouh se brao ni. Abo dei khe se WhatsApp dei khe krunglai, Telegram dei khe krunglai ye, personal khe krunglai ye brao bai, abo samung rao jeba samung rao nang ha sing khe sungla nai se brao no. Hing khe boro job ni description hing ye riphi tong ou, bo naiphi nai ra na about this job mo click khe ye. Khe boro naiphi nai ra di, working hour range from 6 to 23 per day. Bo basu chouh sa brao ni company ni baoh ye soimo se boro. Khe bodei khe se brao ni samung. Khorang rao srai srai khe khna ya de ongpai tong ha si ya nrao, bo aini samo, ang tongmo samo. Taoh wo boro kham tamgrum pai ye msanaima dol msapai tongmo mi. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao khorang rao srai srai khe khna ya ong khe sisa mchilai di. Boro aini thing yo taoh aini nouh samo betha khe kham tamgrum ye msapai tong mi, ang video shoot khemo ni somoi yo ong thanng mi, ang pho maha khe mai ya. Khe taoh le chung abo ma apps no nailai phi naigra na, abo ma apps no nrao download khe mcha sing khe, jang bo download app hingmo wo boro click khe mai ou. Boro click khe ha sing khe nai di boro Android mo click khe ri di. Android mo click khe khe boro bodei khe ye tuinang thanng nai redirect khe ye, taoh chung boro sa naising tonggra na. Nai di bo ma app keha boro wo Play Store wo bo ma launch khe omo apps pho ong ya, bo ma nrao naimai khna bodei ma apps le chini device ni baoh panda wo harmful ongmai ou ba gothe yangmaimo tongmai ou hing ye boro pho sa tong ou, file might be harmful hing ye. Hing khe boro nai di, nrao arphuh bo apps no download khe mcha sing khe bo download anyway mo click khe ri ha sing khe bo ma apps download thanng nai. Khe bo no ang taoh download khe ya, cancel khe ri nai. Khe boro nrao no ang phnuhpai ri ha, bo ni interface rao kma rao. Khe tre bo apps ni details rao no nrao kaham khe naimchu khe nrao sasaoh pho bo ma website wo hah ye ba bo ma apps wo hah ye nrao sasaoh pho nai nai mai nai. Nrao sasaoh kaham khe nai di, nai ye mchi di, bo ma wo invest khe naima de, khe yama de, kauphi de, kaupoi de, abo nrao sasaoh wo mchi ye la di. Hing khe taoh le nrao nai nuhmai nang khna abo ma apps ni details rao no, khe abo ma apps wo brekhe brekhe samung tang abo joto suh details rao no. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao no keha kau kchaih ni mchu ou, je abo ma apps wo invest khe tongnai rao ba invest khe ni choung ye tongnai rao baoh panda wo khe ye. Khe nrao abo dei ma apps no khathoi ye nrao rang invest ta khe di, abo ma totally fake se, kauphi apps se. Abo dei ma apps ni deing yo gbangma brouh no phil yag ou, akhe rang gbangma phil ye khaih thanng yag ou khe. Khe abo dei khe aini channel wo ang skang wo pho abo dei ma apps bai krunglaimo ma apps PB Solar hing ye tong ou. Aini channel wo pho tuipaimo se, khe abo ma apps pho taoh bo dei no, bo SL apps dei no same to same se, skang PB Solar apps hing ye tong ou. Abo ma apps pho talha talnoi le kaham khe tong ou, talha talnoi ni yakgu khe rang gbang khe khaih ye thanng ou, rang invest khe nai, rang spáinai gbang khe khaih thanng ou. Khe bodei khe se brouh no phil khuinang ou. Khe abo ni baoh panda nrao pho je taoh invest khe tongnai rao nrao tikna ong di. Akhe je nrao tre abo ma je brao rang rimo basuh mai nai, basuh mai nai hing rimo no nrao kha bahcha ye aro rang mai mchumo jolai thing yo nrao aro rang gbang khe invest khe ha sing khe abo nrao ni rang yaphang pho nrao mairuh ya bai khe nrao ni rang loss ongmai ou. Khe abo ni baoh panda nrao bodei ma apps wo invest ta khe lai di. Mungha pho brao ni register ongmo kroi, government bai register ongmo kroi, khathoinaima kroi, khe bo chini Indian pho ong ya, phathar ni samung se. Phathar ni samung se, bo rang philnaima brouh rao ni samung se. Khe abo ni baoh panda wo bo no ang nrao no kau kchaih mchu ou, nrao bo ma apps wo rang invest khe tongmai ha sing khe tre brouh rao no sa ye rang invest khe naima ni baoh ye palta sainglai di, bo le keha hamyama sei, keha philnaima sei, khe abo ni baoh panda wo ang nrao no bo aini channel dei khe ye sirim sei. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chá ya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe pho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo pho samung chouh video rao nrao msophi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.